Las repisas flotantes están muy de moda y son uno de los muebles decorativos más buscados. El problema es que muchas personas intentan hacerlas sin un plano claro y terminan perdiendo tiempo o material porque la estructura no queda firme. Cuando tienes el diseño correcto, sabes exactamente qué piezas cortar y cómo instalar la estructura para que quede fuerte y segura en la pared. Así el resultado se ve limpio, moderno y profesional. Si quieres aprender a construir este y muchos otros proyectos, estoy regalando un manual con planos perfectamente explicados, paso a paso. Solo comenta, aprender y entra en el link de mi perfil.